Hoy no estamos de paseo, pero sí estamos de noche de comelona. ¿Quieres ver cómo se prepara una buena jiba al estilo Cochalo? Sigue viendo. Primero, fósforo, carbón y hojas. Una pequeña parrilla. Y no se olviden, cojudos, hojas, carbón y fósforo. Si no, ¿con qué van a prender? ¿Van a esperar el rayo del toro o qué? Por lo general, el carbón viene en una grasita incorporada para que puedas prender más rápido. Así que lo acomodas tipo casita, tipo conchita, como lo quieran decir. Así que no lo van a montar mucho porque lo van a ahogar. Ya está creciendo nuestro pequeño fuego. Y empezamos a batir con una tapa, con un plato, con algo plano, con tal que avive el fuego. Así que batimos hasta que el fuego esté fuerte. Y puchache, se me cae el celular. Pero igual, ya el fuego ya está más fuertecito. Así te tiene que quedar para que después el fuego consuma y se quede así, papá. Mientras calienta el carbón, vamos a ver qué están haciendo entre los chavos. La pelea de inválidos, ¿quién ganará? En una esquina tenemos a Josué Ramos, en otra esquina tenemos a Jonathan Ramos. ¿Quién pelará estas preciosas papas? Bueno, están feas, pero igual, ¿quién va a pelar? El que perdía tenía que pelar esas papas. Después de haber tenido tu fuego listo, es momento de proceder a poner las jibas. Las deliciosas y ricas jibas. Si Dios quiere, nos va a salir rico. Nah, licuadora, o sea. Sé que la yahua en Batán sale más rico, pero de verdad está con full flojera, así que le dan licuador nada más. Porque tenía hambre, mira ese colorcito de mi jiba, papá. Y esta es la receta secreta, mi salsa secreta. ¿Quieren que les diga? Lo voy a dejar en la descripción de este video. Y para mis jibas, pues vamos a acompañar con un buen arroz con queso, papás. Un arroz con queso, mira ese quesito como se estira. Uy, como las películas. Todos sabemos que el cochalo se come bien, así que las jibas no va a ser suficiente, así que nos vamos a hacer un choricito y un poco de costillitas más. Con razón dicen que el cochalo vive para comer, no come para vivir. No lo niego, ni me arrepiento. Me como y me trato bien cuando tiene que ser, pues. Esta noche la meritaba porque era una noche de primos y hermanos con parejas y todo. Así estaba súper recordando viejos tiempos. Y como siempre la pasamos bien, la pasamos nice. ¿Dónde está el cochalo? En este caso sería que está comiendo. Chau, chau.